Difu Fishery Department along Nithom Aparman lang ok pangreng asike kipi pangcheng pontang lo. Dongkamukam PVN High School ningkan phokep kepleng mate Golden Jubilee Katalon. Difu Club along Karbikul Pulkimo Aputa Krungjing Sai Amai Kepa. Kardom ada berta long peneli berta han bang thare harmony bet nam bertang ton pen arjik tha. Difu Fishery Department along arkoi niphai engkora ke thom arni pen niphai engkora pho arni an ni thom aparman lang ok pangreng ase ke kipi pon ke cheng a berta pherang ke pen card news sa hemalong berta nang pale lang ok ke pangreng ase ke kipi pon along Harvard Fishery Development Officer Alam Khan Semilang so Block Fishery Development Officer Mohon Teron District Fishery Development Officer Raneswar Rongpi Fishery Department Executive Engineer Prosanto Baroy Lapen Soil Science Subject Matter Specialist Professor Nikon Kolita Atum Pensi Seke Pipon Lo Seke Kipipon Atum Pen Lang Ok Pangreng Nangji Aron Hai Hui Than Pachini Pon Bangso Seke Kipipon Ajay Mek Along Karbi Farmers Association Along Klembang Pu Atum Pen Chenglok Penan Lang Ok Pangreng Atum Tachetong Dul West Karbenglong PVN High School ningkan phokep arta kechok arni ketalon padupon Bangso School kinamtang 1968 aningkan amhang patheksi pining anke ningkan phokep arta kechok angdeng arkoi niphai engkora hini arni pen niphai engkora pli arni an alir alon pen ketalon pon bom abelta nangle Bon same kinamtang arkoi niphai engkora hini arni pen niphai engkora kethom arni an ki ongdung abang phubang phimatin aphai kethek monlong nangji adim ke Sampri dang ason si Bangso School ke talon pon along tek dam long. Karbiang lo Tenemos Council CM tuliram long hang pen Bangso School ahem ningkan phokep ke chok mate Golden Jubilee ke talon amai kang pupon along alang li CM pen lam the ke pachini pon ateng ke Finance Minister amai long pen ji otikang si nilimena kachali school lo pupensi nang chitong dum lo. Bon sitame financial apartment aphan ke pen an amunina tu nang chitong dunji aphan wangji. Bon sistem pini ke ladak kethek long le siki ong lapen self help group amai ason mate kopine ahormu keron puson te ki ong dung aphai thek long ji sitame manghu me bangso amai lo kidam tang ni phai engkoi ra hini ar ni penta munit awe pusi pachini bon sistem katalon pon along kelang dun lapen ka chetong dun atum an sistem insam jen pen chetong dun penengan ningkat kep leng baru kep kep rat kep rat kep anengkan si labang so school abang la penso taksi peneng lo cening lah baru ke sorry ini lah ke nak kep anengkan kan ningkan kep jam tapi ini ami hitung dak hal bang so ningkan kep leng teman sertalin ame belum pergi lah sokat tandon lo la penso taksi GP ko lapen rata tu putak student aban tu I pen kedo jadi bak silong kedo hati kedo tangor lapen juthat kedo atu manta nang jingung dong si ini ni labang soal sertalen namai alon bilot ani ke ong pen ne lang nam teng thailong li di start hoy bang abi pin thailong li di tane labang suke tarbo ke pini tong tarma tumi tong tarpo hala haino na flek pini ke tarpo non thek bang la da ke cheng pahut bang tar Karbikur pho amai lapen Karbi Research Forum Sony Patirpi Ponsi 2019 anikan abaha arkoi niphai thongkep lapen niphai thongkep rai CR ni nini pharman Difu Club along Karbikur pho phulkimo aputha krungching sa amai ke phapon abirta non henjong kat news sa hemalong birta nang pale labangso krungching sa amai ke pachun jia phan Karbi pharman ke claim pi asong do an aphanta kacerap kacetudun pe jia phan kachunungri patu lapen arkoi niphai ingkora trok CR ni pen niphai thongkep rai CR ni angbong Karbiang long kangkir ke phapheder jia phanta chunungri ponlo pusi Karbikur pho amai akonchun bang kalasi hanse lapen Karbi Research Forum akonchun bang
living timung atupen birta pachini non malong so pohon birta mo ton ponik sina In continuation of this office notification number ADSDE 213/2013 to 2014-48 dat 12/9/2018, it is for information to all concerned that the office of the Additional Director of Sericulture Difu Karbi Anglong will hold interview YY voice for the post of grade 4 Chokidar under the Department of Sericulture as per program given below. Note the ADA will be provided by the department. The candidate should bring all their documents in original on the day of the interview. No separate call letter will be issued for interview YY voice for the post of Chokidar. First time at DIFU, First International Trade Fair 2019 from 18 January to 30 January at DIFU Club. A huge branded and collection of handicrafts from different states of India such as Delhi, Kashmir, Ludhiana, Haryana, Maharashtra, Uttar Pradesh, Kolkata, Punjab, etc. A beautiful melamine kitchen items of Bangladesh are available here. You will get all the needful and householding accessories including food items here. There is no any fee required for entry. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. A
Aturkimi Academy Difu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhinamo Piputat Birtalong Wangthulu, Bokajan Subdivision Angkang Mate, Eastern Division Bokajan Forest Range, Angkang Arlo, Kidam Tang, Penang Arni Malompen Dilai, Hidipi Lapen, Moisu Killing Malompen, Ingnam Ateng Pikangu Akele, Kitir Lap Abirta, Arkoi Nipa, Inkoraket Arni, Card News Peranke Bokajan Pen Birta Nangpale. Lasoteng Ben Birta Kelongpon, Dilai Hidipi Lapen, Moisu Killing Awar Malompen, Ajowak, Kijum Naita, Home Troxy Narkep Teng Pikangu Atu. Kepon cibit mepin puta hada kedo adung arar tum pacini moisu kiling along bang pho tum han forest department pen kelang cari dun jia phan pathiglu sida la bang pho ang bong pen idun nata hadak dodam bangve thengpi ka huatum ajo thengpi ke pon lake ajo porphai krihini pen ada porphai isimalong buda pacini HDP along VDP keton kelang atum penta thekdun long lo sida Kekrema tum methang amonit saide pupen halatum chupudun nuda titi puta birtalong lasi labuson ajowang thengpi kang huatum aphan langdun ding pulute forest department kedo penta kavedet abangsi mimudaglo puta ningje athela ke karbiang lo autonomous council lang forest em ke pangkri lapen forest atum asai ka cheklem kredet apot lasi lason bom lang pulute laso ahawar thengpi thengpra kivil deji abang ke dare delo Safe India, Green India. Pukaning Japon ke amu wang with that no. Chinthong MSC ke parlor. Khirmi malom. Jantia Hills. Meghalaya pe nang sunsi. Lathangkarat atowar pen. Nang lusi west kar benglong umneng arong adong. Lat mirleng anglong lapen. Lang meglu along. Ajo anarlu pupe. Thengjang thu ke pon. Kang hua tum thengpi ke pon atowar. Long le aduk jang plung an pin pusi. Arkoi ni pha inkora ke thom arni. Card news asa hemalong birta nang pale. Meghalaya Jantia Hill arara tum Westkar Benglong along akele thengjang thu arong nangkang hulong pap ke forest asai kia tum asai ka cheklem kle upbot pusi Meghalaya adui hoy ke do arara tum pet akoi pipon labang su ke ong du at thengjang thu jong sirai kom ji pulote prapjin pen forest pet office kim nanji lapen prapjin pen karangkha asai deng nangji pusi hadak arat atum pherang ke angno ningje anpar ta chinthong arat atum kar biang lo autonomous council CM tuliram rong hang lapen ia prodip rong pia tumpen thengjang tu kanghu ke pangton sedak jiaphan sai dengpon poposi ka ongding arar tumpen aning che patherenti thengpi kana hok adimalong an pherangke lapen umtiri arong amikara tum ka homridam atengke prapjin pen karang kha asai dengte pulote ki ongdung athengjang tu kana hok ji angring thetan lo border area an ili gidu lahai thingpi ke luksan angbong pan chini dam ue putwoi pit systeme asapsu ne arjun long hapu umpoeng site ahinta asapsu lason akhotena mate lason kiman dupu lasi pini ladak itum lat merleng to hola umnem area along ta kiman dukoklo lasi nelihin pen abang tipu damji abang ke la kidam tang achiklu tarik January tarik 3 pho Minangan damlo hadak hawang subdivision range along forest department hina thu ta pudamlo kopi ethe silahai hai koson mapu an alang tum bang thangta ning joy dunde mate munthi dunde lapen ke dudun clip si ason sidu an puthot nelihin hapu police
outpost saubuda alongta arjudamlo IC fan pudamlo analang tum bangta lahai bang ke nelitum police department na thu bang chindi dunde pusi lasi lanang bong kiman la umpaweng tang holadak lilat marleng pudam nang la khangkra kidam atuar jancha hills ahin na thu bang la son ki khamke la forest department na hin na thu ki claim bang ke lang nudak pusi nilihin pen KSU na thu kapacitang pon lapen ki kipudunji alam the bang ke lang nudak lapen ke chokche pusi nilihin na bang ke ka ki khamke dun Ada berita bang apa sih kang ton peniklo dome thang me kurvam tu.